Ya bakın bu yatıyor. Çok tatlı uyuyor. Ya sen uykudan mama için mi uyandın ya? O kadar ama o kadar tatlılar ki bakmaya doyamadım. Örneğin aborjinler mızrakla bu şekilde balık avlıyormuş ya da bu şekilde. Günaydın. Ben şu an Avustralya'nın kuzeydoğusu Cairns'teyim. Ve bugün Avustralya'da vahşi yaşamı deneyimleyeceğimiz ve aborjin kültürünü yakından tanıyacağımız bir tur yapacağız. Birazdan tur arabası gelecek ve tura katılacağız. Aslında dün yine erken uyudum. Dedim ki güzelce bir uykumu alayım çünkü 10 saat sürecek bu tur. Ama yatamadım. Yine de çok iyi uyandım. Büyük ihtimalle bu tura heyecanlandığım için. O zaman başlayalım mı? Evet, şimdi güne Wildlife Park'la yani yaban hayatıyla başladık. Şimdi benim en çok görmek istediğim şey kanguru. Yani yakından görmek istiyorum ve sanırım şurada kangurular var. Hadi gelin gidelim. Ya dostum, çok tatlısın. Çok tatlısın. Uyuyor musun sen? Selam. Şimdi şu ikisi kanguru, şu ikisi. Bu da wallaby. Wallabiler kangurulardan daha küçük oluyor. Yine aynı aileden. Bu arada öncelikle burası bir hayvanat bahçesi değil, Wildlife Park. Yani yaban hayatını koruma ve geliştirme parkı. Burada gördüğünüz hayvanların hepsi bir şekilde yaralanmış, buraya getirilmiş. Kimisi iyileştirilip doğaya salınmış, kimi ise doğaya salınamayacak gibi olduğu için burada tutulmuş. Bunu en başında belirtmek istedim. Çünkü şehirlerde hayvanat bahçesi bulabilirsiniz ama ben hayvanat bahçesine gitmiyorum. Ve daha çok yaban hayatını destekleme, rescue center'lara gidiyorum. Şimdi çok heyecanlıyım. O yüzden böyle hızlı hızlı anlatıyorum. Ben şöyle bir şey aldım. Kangurular bunu çok seviyormuş. Böyle onların atıştırmalığı gibi bir şeymiş. Bu arada şöyle bir şey. Şimdi gelin kangurulara bunları verelim. Günaydın. Çok tatlısın sen. Ya bakın bu yatıyor. Çok tatlı uyuyor. Çok tatlısın. İster misin? Ya çok tatlısın. Suratın deve gibi ya. Ya sen uykudan mama için mi uyandın ya? Dili çok güzel. Çok yumuşak bir dili var. Çok uykusu var yalnız. Gözlerini görüyor musunuz? Kapanıyor. Ya wallabiler biraz daha korkak oluyor bu arada. Bu arada Avustralya seyahatimde kanguru kelimesinin ne anlama geldiğini öğrendim ve bana epey ilginç geldi. O yüzden sizlerle de paylaşmak istiyorum. 1770 yılında James Cook liderliğindeki bir gemi Avustralya'ya ulaşıyor. Gemideki denizcilerden bir tanesi bebeklerini keselerine koyan ve zıplayan hayvanları işaret ederek bir tane aborjine bu hayvanın adını soruyor. Aborjin de ganguru diye yanıtlıyor. Aslında ganguru aborjin dilinde anlamıyorum ve bilmiyorum demekmiş. Ama tabii bunu sömürgeciler anlamadığı için bu hayvana kanguru adını takmışlar. İşte bu şekilde kanguru kelimesi dilimize girmiş. Benim de öğrenince şaşırdığım bilgilerden birisi oldu. Selam dostum. Nasılsın? Bunun ismi Jui'ymiş. Yaralanmış ve burada tedavi görüyormuş. İyi gözüküyorsun. Gözlere bak. Oy.
Çok güzelsin. Hop, hop, hop. Kabardın. Kangurularla epey bir vakit geçirdikten sonra timsahları görmeye gittim ve bunlar benim Avustralya'da gördüğüm ilk timsahlardı. Avustralya seyahatim boyunca en çok gördüğüm uyarı dikkat timsah çıkabilir uyarısı oldu. Timsahlar en çok insan öldüren hayvanlar arasında ve Avustralya'da da timsah saldırıları epey yaygın. Hatta en çok olan bölge de burası, Queensland. Timsahların bu kadar iyi avcı olmasının sebebi hem karada hem de suda çok hızlı hareket edebilmeleri. Bazı timsah türleri karada bile saatte 17 ila 19 kilometre hızla koşabiliyor. Aynı zamanda avlarına çok sinsi yaklaşıyorlar, genelde suda gizleniyorlar ve hatta avları için günlerce plan yapabilecek zekadalar. O yüzden yıllardır burada yaşasanız ve çevreyi tanısanız bile her an timsah saldırısına karşı dikkatli olmanız gerekiyor. Timsahlardan sonra da Avustralya'da en çok heyecanlandığım hayvan olan koalayı gördüm. O kadar ama o kadar tatlılar ki bakmaya doyamadım. Hatta bir koalayı kucağıma aldım ve hayatımın en güzel dakikalarını yaşadım. Burada yaklaşık 2 saat geçirdikten sonra aborjin kültürünü tanımak için başka bir yere geçtik. Öncelikle şuna açıklık getirmek istiyorum. Bu insanların bir kısmı yarı aborjin, yani maalesef asimile edilmiş ve eskisi gibi kabilelerde ya da doğada yaşamıyorlar, şehirde yaşıyorlar. Aslında ben aborjinlerle ilgili özel bir video yapacağım ama burada da kısacık bahsedeyim. Gerçek bir aborjin kabilesi görmek Avustralya'da çok zor. Örneğin Afrika'da ya da Amazonlarda bunu yapabilirsiniz ama Avustralya için oldukça zor. Aborjinler yıllarca hor görüldüğü için kendilerini korumak adına aralarına yabancı birisini kabul etmiyorlar. Bu tarz yerler de aborjin kabilelerini destekliyor ve yerel rehberler aborjinlerin nasıl avlandıklarını, özel müzik aletleri olan didgeridoo'yu nasıl kullandıklarını ve düş zamanı yolculuğundaki özel danslarını gösteriyorlar. Şimdi size biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Bu aborjinlerin özel müzik aleti didgeridoo. 1500 yıllık geçmişiyle ilk nefesli çalgılardan birisi. Okaliptüs ağacının içinin oyulmasıyla yapılıyor. Didgeridoo'nun geleneksel kullanımı aslında bir çalgıdan çok daha fazlası. Aborjinler didgeridoo'yu doğayla bağlarını güçlendirmek ve şifalanmak için ritüellerde, toplantılarda, düğünlerde, cenaze törenlerinde yaygın olarak kullanıyor. Bence inanılmaz etkileyici bir sesi ve frekansı var. Adeta sizi bambaşka yerlere götürüyor. Tabii çalması da bir o kadar zor. Buradaki aborjin rehber önce bize çalmanın tekniklerini gösterdi. Aborjinler aynı zamanda didgeridoo'yu doğadaki hayvanlarla bağ kurmak ve iletişime geçmek için de çalıyorlar. Ve bunlardan bazılarının nasıl çalındığını bize gösterdiler. Örneğin bu kanguru sesi. Bu da dingo.
sonra aborjinlerin avlanmak için kullandıkları aletler olan mızrak ve bumerangları gösterdiler. Örneğin aborjinler mızrakla bu şekilde balık avlıyormuş ya da bu şekilde. Bu da aborjinlerin avlanmak için kullandığı diğer bir alet bumerang. Aynı zamanda Avustralya'nın sembolü olmuş. Bumeranglar havada daire çizerek geri geliyorlar. Ve aborjinler genelde bumerangla kuş avlıyorlar. Rehberimiz bize iyi bumerang atmanın tekniğini gösterdi. Bu arada bumeranglar sadece av için kullanılmıyor. Özel törenlerde müzik aleti olarak da kullanılıyor. Son olarak da rehberler geleneksel aborjin danslarını gösterdiler. Aborjin kültüründe müzik ve dans çok önemli bir yere sahip. Aslında bir iletişim aracı. Ava gitmeden önce, düş zamanında, doğumda, ölümde, kısacası çoğu ritüelde dans ederek o anı kutsuyorlar. Mesela bu onlardan biri gurunga. Bu aslında bir uyarı dansı. Eğer bir kabile başka bir kabilenin alanına girdiğinde bu dans yapılıyor. Ve böylece diğer bir kabileyi savaştan kaçınmak için uzak durmaları konusunda uyarıyorlar. Bu dansın ismi de pamagiri. Eğer bir yılan sessizce bir kabileye giriyorsa onu kaçırmak için bu dansı yapıyorlarmış. Bu da bundara. Bu dansla da aborjinler Avustralya'nın en büyük uçamayan kuşu olan deve kuşunu taklit ederek taklit ve avlanma becerilerini gösteriyorlar. Ve son olarak da 2. Dünya Savaşı'ndan kalma bir araçla yağmur ormanlarının arasına daldık. Bu araçlar 2. Dünya Savaşı'ndan sonra atıl durumda kalmış ve hem karada hem de suda gidebildiği için Avustralya'nın kuzey bölgelerinde hala kullanılıyor. Bu yağmur ormanları dünyanın en eski yağmur ormanları ve hatta antik yağmur ormanları diye geçiyor. Yaşı çok büyük bir sürü ağaç var. Mesela bu da onlardan biri. Aynı zamanda onlarca endemik türü barındırıyor. Bu yağmur ormanlarının içinde çok tehlikeli, dokunduğunuz anda sizi öldürebilecek tür bitkiler var. Tabii tehlikeli türler kadar şifalı bitkiler de var. Hatta bu şifalı bitkileri en iyi bilen aborjinler. Aborjinler bu bitkileri ilaç niyetine yıllarca kullanmışlar ve hala sağlıklı ve uzun ömürleri olan bir topluluk. Yıllar sonra Avustralya aborjinlerin kullandığı bu bitkileri araştırmış ve şu an bir kısmını kullanıyor. Rehberimiz bize bunları anlatırken bir kısımda suya girdik ve bizi timsah çıkarsa dikkatli olmamız konusunda uyardı. Nasıl dikkatli olacaksak. Bunlar yaklaşık 6 saat sürdü.
Sonra yağmur ormanlarının içinde bulunan ve küçücük bir köy olan Kuranda'ya doğru yola çıktık. Hayatımın en güzel günlerinden birisiydi. Çünkü kanguruları yakından gördüm, onlara dokundum ve çok güzellerdi. Sonra koala gördüm ve koalaya sarıldım. Hatta bir fotoğraf çektim, onu da buraya koyarım. Ve böyle kolumu kavramış o fotoğrafta. Kolumu tuttu ve hayatımın en güzel 5 saniyesinden birisiydi. Gerçekten çok anlamlıydı benim için. Çünkü eskiden beni takip edenler bilir. Ben biraz hayvanları görmek için de dünyayı geziyorum. Özellikle de Türkiye'de bulunmayan, değişik türde, sayısı az olan hayvanları görmek için. Bu arada şarjım bitecek diye böyle hızlı konuştum. Şimdi Kuranda Rainforest Village'deyiz. Yani yağmur ormanlarının ortasında küçücük bir köy burası. Burada yaşayan halkın kendi elleriyle yaptığı ve sattığı çeşitli el işleri var. Bir oraya bakalım. Ben şimdi böyle bir dinlenmek için bir kahve söyledim. Kahvem de çok güzelmiş. Sonrasında da bugünlük turumuz bitiyor. Zaten ben de bittim, çok yoruldum. Şarjlarım da bitti, hiçbir şey kalmadı. Bence bitme zamanı da geldi. Bugünlük maceramızın sonuna geldik. Ben şimdi şehir merkezine geldim. Öncelikle deniz kenarında güzel bir gün batımı izleyeceğim. Kuşlar eşliğinde. Ondan sonra yemek yiyeceğim ve erkenden yatacağım. Çünkü yarın başka bir macera bizi bekliyor. Yarın da 1890'lardan kalma bir trenle yağmur ormanlarının arasına gireceğiz. Aynı zamanda teleferikte kullanacağız ve toplamda 1,5 saat sürecek. Yarın için de çok heyecanlıyım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben sizinle bu yolculuğu paylaşmaktan çok keyif aldım. Unutmayın ki destekleriniz benim için çok önemli. Eğer hala abone değilseniz abone olup videoyu beğenip yorum yaparsanız çok mutlu olurum. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Ciao.